hi na, i kivaikhak nading Lai Siangtho a thulu pen kitawng kei un. I zen ai. Kiton loh nading Lai Siangtho bangci khat i tak hang e. Piancil hi sam e. Piancil a lian 45 a neu 24. Piancil a lian 45 a neu 24. Tua ciangin amah in a sanggamte sawlkhia a, amaute a paikhiat khit ciangin amah in amaute kiangah, lampi ah kitawng kei un, a ci hi. A thulu kitawng kei un, i zen ai. Tua pen pawlpi bek hi lo hi na maw, nupa zong kitawng kei un, innkuan zong kitawng kei un, hi maw kei. Amen. Khatvei i thubulphuh kipsak in a nen sa sia ti maw le kuai. Tua hi na, hih kitawng kei un cih thu bang pan hong piang kei hiam cih leh, hih Israel beh 12te zong pen, unau 12te zong pen gina het lo Topa'n a ompih man hi na. Tu dong mah Israelte zong pen gal uk mah om den kei uh ve, thau mah lawnlawn uh ve, gal uk den kei uh hi. A hang Topa'n a ompih miaimuai na khat om hi Israel mite pen maw, kuan man zong zo pha lo ai ve. Amau unau zong gina lo. A pate zi khawng a luppih khawng om mai. Tua ciang dum sung khawng a kikhia peuh kizuak mai uh hi na. A unau khawng ua zong a vek ua kihih manggawp uh hi na. Tua kawmkal ah Joseph in ah, zuakna a ngah khit cianga, a ute Egypt gam pan a ciah cianga, mangpha na man vo, ci lo in ah, kitawng kei un aw, ci ciat ai. Unau gam khat le gam khat kikawm buang dinga, mangpha na man un kici ding hi ve. Mangpha na man un ci lo mawkin kitawng kei un ci mawk ai. Bang hang, aman a ute lungsim thei. Amah a gen phet lian a dum sungah khia lian mawk uh ai cianga, in amah zong bel tawm kicua seh dah lel le zong bel a mang ama a ding pek a Pasian piak hi na. A tawm kicua sian kisial kha seh ai cianga, i lawmpa mang pen buh kung 12 in kong pia. Tua ka gente ka um uh phawk phawk pa ka ve, ka um uh zong a mang khen maw ka ve in kha neu lai uh. Unau sawm pha kai cianga buh kung kua nong pia ci na. Phuak phuak mawk mawk in a. Ina, a ute kiangah a mang a va gen leh Pasian in bel Joseph tung bek dinga a na piak hi in, kumpi a suah nading, milian a suah nading, ni khat nite a ute a mai-ah a kun kik nading hi lel in teci pan dinga a piak hi lo ahi ve. Khat veivei ei zong thusuak khawng na nei uh leh Topan ei hong piak ciang na om in mi a dinga i pi hong piak om ahi ve. Khatvei i biakinn lui sawt mahmah ta. Kiniamkhiatna ka lim gen mahmah le ka gen khit zawh ni thum khitte kiniamkhiat mahmahna hun khat thu kha lian. Aw, i pawlpi a ding na hi lo in kei a ding na na hi mawk hi na. Ei Topan ei hong hopihna lian pen ei a dinga hong piak om in mipi a dinga hong piak na na om ahi ve. Topan hong hopih ciat ta hen. Amen. I thangah khempeuh Topan hong sawl hi lo hi. I thangah khempeuh Topan hong sawlna hi lo. Ei kipuahphat nang khawng na om zaw. Tuate mipi a dinga piak. Joseph pen tua mi kha aksite a mai-ah kun cih khawng, buhkungte bia kei cih khawng pen sermon dinga piak hi zenzen lo. Ot zen ei, tua hong bia ei cih zalzal dinga, ot gawp dinga piak hi na. Ama linglen dinga ni khat nite nang hong tawisang ding ka hi aw, ci-a Pasian in ama a ding bek a piak pen va kicuak kha in. Ei kiang bang hileh Facebook ah va tawl va lawn khai cianga lawmten nang maw lawm na mang hong tangtung hiam cina a mina zong lo nawn loin mangmanpa ci lian uh ai. I sanggampa ci nawn lo uh ai. An puak dinga va pate ei hia hia mangmanpa pai mangmanpa. A mang a bangci tangtung hiam i thei ding hi ci lian. Lawmten meeting na bawl lian uh ina. Hong tun cianga aman an puak ahi cianga mupak lo lai deuh cia, hei, ken an hong puak a ci leh a uten hong pia lawm ci zia in dum sungah halleluiah ci zia in. Tua hi na, khat veivei Topa hong piak letsongte, Topa hopihna awnem hoihte, Pasian kammal thu hoihte, vision hoih nono na neihte, mi na hopsawn ding le nang a ding a khensiam ding Topa thuak ta hen. Mi a dinga hong piak zong bel om sam. Ahi zongin ah ei a ding zong na hi khinkhian thei. Eimah in ah i thuphate kem linglen a, i sungah nau banga i pai khinkhian theihna zong tua zong a thupi khat hi cih a puanna khatna hong musak ei. A nihna ah, Joseph pen bang le bang le a uten a nawlkhin tawh kibang ahi. Hua lai-ah a masa pen amau ei kiang bel tu teng bang meeting tung ni ciang meeting man tan mah i lungsim en ba zaza lai kei. A tamzaw thukimna mattan tawh dum sungah a khiat suk in Reuben bekbek ai ven metang khat khe lo ding a ci. Tua lo pen khempeuh bek khe ding hi lian. Tua ciangah a tamzaw thukimna khempeuh Tuiphum pawlpi i zat hangah zong man khin het lo ai. Topa Jesu zong a tamzaw thukimna tawh a si hi maw? Metang 10 le tang amau unau 12 hi na, 40 an ni na khesuk ding ci. Reuben bekbek in ah uzaw lungsim na na nei in ah khe kei ni, tua bangin ah phentat thopthop kei ni. Reuben in uzaw lungsim na na nei in ah khe kei ni hi mawk e. Halleluiah. Kilawm sam kei teh ci hi mawk ai ve. Amah mipi lungsim nei i cih khawng, uzaw lungsim nei i cih khawng pen a thuthukpi ve va khatpi tung kahtohna nante na na hi lo in ah kilawm sam kei ven tawh hoih sam kei teh cih cih ciat a khangluiten Jesu a theih ma vua bang paunak na zang uh hiam cih leh cil luma val ci amau na zang zo ta. Jesu a theih ma uh, Jesu a theih limlim ma vua cil luma val ci pen amau tua thulu na nei khin ta. Ei a luma la val lo, a sa la val lo, a mi la val lo. Tua hi ciang a uzaw lungsim cih pen khe kei ni. I sanggampa hi cin a suahtak nang khat lampi a hong in ah zuak zaw ni cin tua pen a sih loh nang a, a lawmte i metang le lai ciang a bang le bang le zuak zaw ni cin ah sumbawlte hong pai ciang a bang ci, mi na lei nuam uh na ci maw vai. Joseph pen tua lai in ah kum 17 pha. An puak a pai a vision uh an puak pai kum 17. Kum 17 pen tangval no muanhuai hi ta in ah hai nawn lo ding. Ai na. Mi na lei nuam uh hiam cu, gete nak te dim bang khaw le alu lei ve vua, phulun kang lei ve vua, kelnawi lei ve vua khaw a ngei nai. Mi na lei nuam uh na ci mawk ai. Kua hi a ci, sanggampa hi baw ci mawk ai. Kanate hi bek ci le pha sa ai. Japan te hi bek ci le pha sa. Kua hi a na suak uh ci, sanggampa hi baw. Joseph in pen tua a bil kha mang nawn lo ciamteh lian in. Lawmten zong vel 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 in ah sumkhet khawng tawh a tua tu ciang a ci pok ni. Tua khawng bel om lo khawng ken ci. Kimet le in cei kuang na sawk thei nai dia lawm ci na. Vel vel in ah lei uh hi mawk ai ve. Tua ahih manin ah khat veivei a kikhe suk, a kikhe to, a kizuak, a kilawn i cih pen kua dang hi lo na, sanggampa hi baw. Teng mah na hi mawk hi na, ei teng mah na hi na. I lel taktak pen Kanate khawng hi khol lo in ei teng na na hi mawk in. Tua takte amah zong lei in ah Egypt gamah zuak in. A hiang Pasian in pen a ompihna khat na na om mawk in, a lei ding zong gelkhawlsa na nei in ah, mi nautang mawkmawk leisak lo in ah, Egypt gama galkap mang Potiphar na leisak mawk in. Tua a om nading mun nangawn Pasian in ah amah ompihna tungtawn ah na gelsak ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Topa ompihna i cih tua na na hi. In a thun bel a zuak le a nawlkhin le a sawnkhe to le a pai dan tawh kibang napi in kumpi lam zuan a lawmpa me a paipai na hi thung ahi ve. Khat veivei mihing lampang panin a pen i khasiat hun om in i tel lah zong om e maw. Zong nok tuktuk lo hun khat kei bang ka tuahkhak sungah ci ni, kum 27 giat bang a kisem ta hi na. Na i sak keuhkeuh na pawlkhat om veve thong hi. In Pasian thu hi ciang a i khitui hong luangsak keuhkeuh. na sa mah simmawh zawzen sang i cih kiukiu in, a hang tu bang i thuak laitak i thuak hang i nung ngaihsut kik teh, aw, tua pen meng piapia, meng piapia, tuate pen i a si na hi zaw ai mai ve. Halleluiah. Pasian tate a si taktak pen a tui hi khol lo ai. Pasian tate i a si ding taktak pen Moravian khawng, Japan Moravian khawng hi gamgam lo in ah, gensiatna, nawlkhinna, panpaihna, tua na thuakna teng na khitui tak keuhkeuh a thu na ngette tuate manpha mahmah hi. Amen. Tu zingsang biakinn ka pai phei le U Cin No le Khawm Cing in thu na ngen na man lian in ah ka lungkim mahmah aw. Thungen khat, nih le thum zong ci ngam hang, thungen khat i om laiteng khamuanna om zaw deuh e. I pi ciang ding tua, tua na na hi na. Thungen khawng khitui tak keuhkeuh a, Topa aw, ka pawlpi uh bang ci ding keuh hiam a ci keuhkeuh khat le nih i om nak le bel kinaknak thei ding. Tua hi, tua hi manin ah Joseph i tangthu pen tua dan a hong pai in, a kumpi suahna bel hi ciat leng eng vat napi hangin, a Khazih sian a lampi pen thahuai peuhmah mawk ai. A mang le a tuah thu zong kituak lo ai. A mang a buhkung khawng in bek kei, ni kha aksi te khawng in bek kei, a vision hoih mahmah, amah hoih mahmah napi in dum sung peuh a tu khe kha. Mi kuang khawng peuh va sawk thatthat a, di sanggamte khawng in zuak kei. Tua khit takteh thong kia sawn lai. Mareng muh, matengka tawh. Mareng muh a numei le pasal mawhna. Ahi a, amah bel matengka tawh hi na, a si thei lo, a kingawh khial hi na. Tua tawh thong Topan kiasak mawk. Nak lungkiat huai mahmah hi. A mang le a tuahkhak thu kituak lo. Khat veivei i vision le i upna le i tuahkhak thu kibang lo hi. A hiang Pasian in hong sin toto, hong siksak toto na na hi na, na teci panna zan namte zang nop mahmah ding hi maw kai. Amen. Amen. Vanleng ka tuan le nuam mahmah hi ci khawngte min zang nop sa lo, vanleng tuang a nak tam lo ta. Voksa ka ne hi ci khawngte hi thei lo. Puan hoih silh cih khawngte teci kipang thei nawn lo. Topa min tawh ka khitui tua bangin luang nei hi. Kei bang ka teci panna min zang nop a sak ka khop crusade bawl ciangah pen khe Pasian interview zong kibawl zel. Na Pasian nasepna sungah nop na sak mahmah le haksa na sak mahmah hong gen in hong kici thei na. Min bel nop ka sak mahmah bel USA pai mah, Australia pai mah, gamdang pai vanleng tuan khawng ci kha dingin nuamsa kei luai. Mangpau i theih lo ta zong baih kei. Ol lo. Tu bang ka hi cih ka background ka et teh 97 i ai pha pai, i le zang pai. Lamthang bangin hong ko zaw lai na hei hei tua lai ta. Suan lian tawi le mau gel hi na. Antang kipua e. Tua pen hak kol zaw in a ip kang khat tawh hi. Khuanawl pana kei in puasak seu e. Ka dung pan ua soi nang ngel ngel ci ci ci. Tua lai na soi nang in a i khua sik hong zong zel mai. Thuk sik te. He ci ta he. Ayang poke sam. A tua le gun ka tun uh ciang a. A speaker ding i sa mai teh. Puasak nawn kei ni uang dawn teng pai ta ci. Tua pan hong khel sa huai. Aw, tua khong mah na nuam hi. Topa ompihna i cihte tua pan hong kipan. I pu lang khan lang bang ka phawk mahmah na khat a mai. Amah zong pong cehca lo khol lo i muhte hi na. Sitai le ba la lo ai om nipnep den long pen khat tawh kibat diahdiah le lai. A le zang a mi siana a vom cianga lawmte zong na um men lo e. Hehpihhuai peuh na sa le li na. A tua le pawlpi gamvak khat a sapang dinga amah a la mun khat a thau tawh koi uh. Topan a hong pi le hi pa pen sa lam ding hi se. Amah zong hong gente cin pang e. Saki khat tak kuang lian in hong kikhawsuk in hong suktai na. Ka kal le kilo lian in phual tung lian sia. Tua pan a lawmte um lua hi se. Tua kipan a thugen lut hi lian a. Pasian hong pi na ci amah a tu tua bang khawng na na hi. Tua bang hi na. U Lam Cin mah zong tui tawh mission a va om hi na. Tua lai mah zong ka khe tak mawk tawh va pai in. Pulpit tungah ka khedap khau tat tua hi na ka sang mah. Tua lai pen nui kei zong hi mai. Senze kiza ngai. Kong mu kha kei mai nute. Senze pen a sia tinte neu tektek se. A yang a gik bel ba lai. Ina tua pen a muk khau kitatin U Lam Thang nak peh siam lua. Sik khau tua peh ina a pehna kimu lo. Ina peh sa. A tua pen kei thu gen in ding hi thiat peuhpeuh in gen lelleng zong a hi di ven. Thau khang khang nuam sai ven ding ina. Dei phat taka Halleluiah ka cih leh ka khe khau tat maw. Khai to ding ci leh hang la kai nang ding mittang khempeuh in kei hong mu tai cia. Jesu en un. Ka cih leh en na pin mu lo te kei mang en kei mu. Tua lai a ka khuak tai dan khat a mai. Hih khedap khau koi lam kikhin khia ding hiam hi ta. Amau bel thei nai lo, kei bekin thei. Ka thugen a kizom lopi khat a hei vat kai. Topa Jesu Gethsemane huanah thugen dingin a va pai lai-in nungzuite kiang pan suanglot tan khat pai a ci khat om ci ciat a. Ka suanglot tan khat teng a deih ka pai nuam ka hi ciat a. Suanglot tan khat pai a ci a pulpit mai-ah suaina kileh kik hi ci ciat. Khedap khau tat zena khulsei kibawl hi na. Hih bang taih khedap khawng a kibulh kha dek suai hi na. Tua khawng na na hi. Ka Lamzang pai a bel hih teng pan tai 30 le tai 5, 36 a man sitset hi. Kua cycle te peuhmah kigal mu kha hi lo. Gunpangte bangah ni sa lo mahmah in, ni pen sa lo leh en leng eng dildial hi. A sa kimu thei tawh kibang ai. I lim bang tom bilbel zui a ni na. Gun tun cianga sunan pen kipua zo lo. Pua zo lo cih takte gik lua kipua zo lo hi loin, vaimin kipua thei loin, buh puak ding hin buh om lo. Hi mawk ai. Tua vaimin gospel pen pua keng kah hi cih a lemchang huai cianga. Gun tung cianga tangpala vot kikek gun a kizuak hi. A nisan le a tangpala vot pen kinak tuah lua e. A kituah luat hang a ken sum nei lo. Na duh hi ve, tu dong duh lai in ka heh suak lai. Ina, hoih taka en in ka cilnak piak ka valh khit cianga ka pai khat hi na. Sumpit khiat ding zong kinei lo takpi ai. Tua hanga sumpi don ta le i zun suah kituak ka ci tua. Sumpi don ta ding le i zun suah kituak se se. Sumpi ding nangawn kinei lo. A hiang lamgip kisam lo khol lo bilbel. A phone sum ci la phone om lo. Datsi ci la cycle om lo. Lamgip nang kisam lo. Kei bang Salom Thangte khawng zong tha ka piak zel hi. Kum 3 le a lang ka pai in ah, ken lapgip a kici mahmah mu kha nai lo. Lai-ip a kici a kisang kha lo ai. Tua khawng cianga no ni nih khawng pai a, cycle tawh tuana lai-ip khawng na sa nu pen bel hampha lua. Gim phot lai leu cin a ci nuam e maw. Tua in kei bang ka tate bang lapgip kuaman hong piaksak nai mahmah kei leh a ut ta ngial hi nge. Sang baih lua uh. Hi zaw ai. Kitat hiam phot ding. Tua hi mawk in ah, Pasian in ah, tua bangah hong sinsak toto, hong sinsak toto in ah, a tawpna takte cycle zong a nei nunung pen pen kipaisansan mai, pai tawh mai ning e cia hi phot e no kici ci. Cycle tawh kinusia no phet kei mawk mawk uh cia. A nung ei kisak phanphan kei in ah. Tua hin cycle zong a nei nunung pen pen. Ka lawm naseppihte lakah zong ken nei nunung penpen. Malaysia zong kei naseppih lakah kei a pai nunung penpen hi den. A nunung pen hi den. Kawl zong a tung nunung pen. Mawtaw zong a nei nunung pen hi mai. In Pasian in kei pen tua banga hong hih vat het lo in ah damdam a hong taipih to in. A hang tu bang ka tuat takte aw, ka background ka et takte Lai Siangtho i cih tua hi ei. Sia Pum Nang in Peter Zu te hin lai in kei zong om leng Peter Zu a lian 5 na cih dang un Pum Nang a lian 5 a neu 6 ci nute a cih dan a. Thang Khan Thawn a lian 5 a neu 6 ding teng Topa hong sin tosak in a. Pasian in a tua teng mah tawh i gam i lei ah teci va pang kawikawi in Lai Siangtho tungtawn in a Pasian in a thang piasak thei hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin a Job a lian 5 a neu 19 ka bulphuh det hi na. Lungkhamna guk vei dong na tuahna aman hong hon ding a, a sagih veina dingah siatna nang zu zo nawn lo ding hi ci. Amen. Amen. Tua hi na, hih Joseph i nuntakna ka et ciang a, aw, Pasian in pen dum sungah kikhiatna, zuakna, sila kuang sawp a vomna, thong sung kumpi suah nading Pasian in thong sung tawnsak lai zang guai laptohna thusim cia ka gen zel tua hi. Halleluiah. Nidang a USA pai masa lamte Guam lam tawnin thong va kikesak phot uh e. Tua khit cianga tei a tu ci zung kitenin tua cianga USA lut thei uh e. Thong a kiat phot lo ai thei lo. Thong kiat nang la sia uh hi zen ai. Tua ciah Pasian in pen nang hong laptoh nading pen koi zaw hong tawnsak ding hiam cih a kithei lo. Joseph bang thong tawnsak mawk ai. Bang hang? Egypt mi hi kei. Hebrew mi khat in Egypt gamah kumpi va sem ding cih limlim a lumi uh zong kibang lo. A naingan zia zong hi thei lo. Me tawh la kingah lo. Sangkah tawh la kingah lo. Hebrew mi khat in hua lai-ah Egypt gamah kumpi va sem ding cih pen Pasian gen hi kei leh leivai a hi thei vet lo. Ahi hang Pasian in hi theisak ai ve. Amen. Amen. Tua ciang aman sang lam tawnsak lo. Vanleng zong zuisak lo, thong tawnsak hi thiat in. Thong sungah va tu phiphet in, thong va kia in, thong a va kiat leh lawmte a nuanpa le an pepa mangman nawhnawh mai cianga Pasian in tua pilna khat guan ciangin mangkhiat theihna pilna va guan in. A lawmte mang a va khiat leh a khiat banga khat kikhai lum, khat a tutphah a nuan an pia om kip. Tua leh kumpipa na mang manin a mang a khiatna kuan man thei lo. Tua thei lo sak zong Pasian mah hi sai ve. A laptoh nop khat a mai cianga mitphial siamte, aisan siamte, ama thudot adviser khempeuh dong kuan man thei lo. Tua Joseph i pilna pen lai pilna teng ngia hi lo. Parami Pasian piak a tuam vilvel pilna hi in en thei lo. Thu i ngetnget hang a zong ngah thei ding nam hi lo. Tua hi in, tua leh a mang a theih loh tangte kumpipa na, hi kei, an pepa na guai khial ing ei. Kumpipa aw, thong a nong koih lai in ah a nuanpa le kei thong sungah hong koih cin ka mang uh hong khiatsak in ah, a mang khiat bang lianin amah ni thum khit teh kikhai lum a, kei ka tutphah ka tu kik hi. Tua pa Hebrew mi hi, ci. Kumpipan koi om hiam ci. Thong sungah om hi ci. Koi vala ekbuk sungah om va kaikhia hi ta. A omna mun phamawh kei, thei lua om hi ta. Kisamkhia. Kumpipa tawh kimuh nang lampi om ta. Halleluiah. Amen. Kum milian khat tawh kumpi khat tawh kimuh nang a baih hi lo hi. I man peuhte haw hiathiat cih khawng kingah lo. I hopih le zong i hopih ding hun kingi mate milian khat i cih pen maw. A tho nai tam maw, niangtui a ne nai tam maw, zum a kah tam maw, a ciah nai tam maw. Ai a amah pen Topan ompihna khat ngah ta i cianga kumpipan va sam un ci. Kumpipan a mang teng gen. Bawngtal a thau sagih, a gawng sagih, a gawng sagih in a thau sagih valh. A hiang a gawngte a gil puak tuan lo. Buhum a taksa vui sagih, a hawm vui sagih, a hawm vui sagih in a taksa vui sagih valh tung hi. Tua ciang a mang. Tuate Joseph hong kipan ta. Buh vui sagih, bawngtal sagih, kum sagih ahi hi. A thau sagih, kum sagih kihau ding hi. A gawng sagih, kum sagih kialpi tung ding hi. A taksa sagih zong kum sagih mah hi. a hawm sagih zong kum sagih hi a, kum sagih kihau in kum sagih kialpi tung ding hi. A mang le a khiatna tua teng ahi. Tua teng a gen khit takteh a ciah ding hi lel ahi. Ahi hang Joseph pen kha pilna a neihna khat pen, tua ahih manin kumpipa aw ci ta hi. Hih kum sagih a kihauh sungin gam khempeuh ah sang dai an kholna koih inla, kum sagih sungin an kholsak in. Kum sagih a kikial takteh hih an kikhol teng hawm lecin an dua na gam sungah kuamah si lo ding hi. Tua pen a mang hi nawn lo. A mang khit ciangah a khiatna a gen ahi ve. Halleluiah. Kum sagih a kihauh ding, kum sagih kialpi a tun ding a gen theih mah banga kialpi sungah sih loh nang zong a man gen thei ahi. Tun thusuak neite zong khatkhat pen sang thei lo kai ve. Na inn sungah gimna hong tung ding hi ci delge a pai in gen ziau pong maw? Tua gimna pan koici suahtak ding cih gen nawn lo maw kai ve. Gen le gen kizom hi na. Mimal gen nuam hi keng in, hiah sumte, kham le sumte nu tang nang nat mahmah in zong hong kizom kei uh hi na. Thusuak neite in phaisa sia na lo cip uh hi ci lai a. A tua pen Pu Hangte pawl mah, U Mang Sente pawl mah hi ngel hi ve. Hua lo cik a thu va ngen ding cih khat ahi ve. Tua lai-ah lawmte in, no a pai teng zong na siang ngap uh hia, muk kawisa khawng nong ciah kha diam maw ci suak. Va pai maw, va pai lo hiam thei keng. Ai ang kei bang bel tua lai-ah thu ngen ding cih, tua lo cik i mat a, a na ahih leh tua pana suahtakna zong gen thei aih teh sem suk pah le maw? Mi ei thusuak lohpi mawk ai cia maw? Tua ahih manin kha pilna i cih pen Joseph in na na nei mawk ei. Kum sagih kial tun ding a gen theih mah bangin kum sagih sunga sih loh nang zong na na gen thei kik hi. Ei zong tua bang kha pilna a nei dingin Topa thupha pia ta hen. Amen. A negative lam bek gen thei hi loin negative pan suahtakna a hoihte zong kigen thei ding. Na tua cih manin tua cih teh cih i gen theih leh tua pana suahtakna a zong huh ding e maw? Tua pen thusuak man hi e. Kha pilna man hi e. A siat nading bekbek hih innkuante bel a thuak hak zaw lai uh hi va kicih thapai ding hi loin a thuak a zato lungkhawng a um le zong tua pana a suahtakna uh ah zong a huh kik zote pilna zong i neih ding pen thupi hi. Halleluiah. Tua hi na. A tawpna takteh Joseph pen kumpi hong suak in ah, a sanggamte va pai in ah, tom gen leng a sanggamte mai-ah hong kipulak ta. A masa bel a sanggamte in thei loin aman thei lian ahi. A sanggamte in tel vet lo, a yang Joseph in tel sitset ahi. Piangthak lote in piangthakte tam tel lo lo napi in, piangthakte in piangthak lo khat tel sitset ahi. Joseph in bel a sanggamte tel zinzen lian. Tua khit takteh, lau kei un, na sanggampa uh Joseph, nong zuakpa uh, a Lai Siangtho hong sim pak ni. Piancil a lian 45 a neu 45. Tua ahih ciangin Joseph in a sanggamte kiangah, ka nai-ah hong pai un, hong thum ing, a ci hi. Amaute a nai-ah hong pai uh hi. Amah in, kei pen Egypt ah nong zuak uh na sanggampa uh Joseph ka hi hi. Hih lai-ah kei nong zuak manun tu-in lungkham kei un. Nomau tungah nomau kiheh tawm kei un. Bang hang hiam cih leh nuntakna a hu dingin note mai-ah Pasian in kei hong sawl ahi hi, ci hi. Halleluiah. No teng maw hong zuak, hong vat pah lian ding ei ci lo ahi. Oh, sorry, sorry. Lau kei uh, lau kei uh. Kisuang zong kisuang kei un. Nong zuak khiat uh pen kisuang kei un. Bang hang, kial tawh i sih loh nadinga no mai-ah Pasian in kei hong masawl hi lel hi. Ngaihsun theih leng nong zuak uh pen hi thei leh love gift kong piak ding hi, a ci sa. A taktak maw? Amah zuak kei le kumpi suak thei lo dia cia maw? A zuak uh, dum sungah nong khiat uh, nong zuak uh a, nong hawlkhiat kei uh. Hih dan a nong sawnkhiat kei uh pen a taktak ci leh lau kei un, lakgip kong piak a, lungdam kong ko ding hi, a ci zaw hi le. Tua ahih manin kisuang kei un. Hih nong zuak man un kisuan nang om lo hi. Topa in i nuntak nading a kei hong masawl hi lel hi. Maisak mahmahna tawh na na hopih guai, Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho thubulphuh ah um leng. Tua ahih manin amah maisakna tawh thukhumpa ahih mah bangin ah a ute a ciah ciangin ah kitawng kei un aw a cih pen a letsong piak tan kikim lawi ve a masa pen. Benjamin tungah tam piak deuh, a sanggamte tungah tan khat dah pia ahih ciangin ah hihte pen kihasa ding uh hi cih thei ahih ciangin ah. Na letsong tan uh kikim lo ahih manin lampi ah kuamah kihaza kitawng dah un ci ahi a. Tua ahih manin ei zong i vekpi in ah pawlpi khat cih gen lo, nupa khat zong kibang zenzen kha nge. Kimaisak tuak na om ciang kinupa hi peuh lel in kibang lo, mi a kibang kuamah om lo. Tua hi in ah, Sia Pau Khai in a gente hi ka sak kha pen kipumkhat cih pen kibang cihna hi lo hi ci, ci, ci lo. Kipumkhat cih pen kibang cihna hi lo hi ci. I kibat lohna teng paikhia in, i kibatna teng i gawm ciangin a kipumkhat a piang thei ahi ve. Halleluiah. Ei a 50 paikhia, i lawmta 50 laksak. Tua ciangin a kithutuahna a piang thei bek ahih ciangin a na sa tan uh kikim lo, kong letsong piak tan kikim lo ahih manin ah kuamah kihaza se dah un, lampi ah kitawng kei un. Tuni Pasian in hong piak kibang lo hi. I cinna zong kibang lo, i cin lohna zong kibang lo. Ai, ai danin vuam khat tek bel kinei lel hi. Mihing pen ki perfect het lo hi. Siang gen lel. Lai Siangtho in nuntakna siangtho a gen mah bangin ah ki-itna, mawhmaisakna, thuak zawhatna cih khawng zong na na gen ahi ve. Tua ahih ciangin a hazatna neih loh ding cih khawng zong na na gen ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in mihing bel kibang het khang in ah, a hiang a kibang lo teng i kigawm ciangin a kipumkhatna a na om thei hi cih hi hen la. Korin masa a lian 13 hong sim nuam teta ing in, tuate ka thugen hong zo ning. Keimah in mihingte, Paul uh hi a pau maw? Keimah in mihingte pau a tuamtuam, Mangpau ahi zong, Kalapau ahi zong, leitung pau khempeuh, tuate vantung mite pau nangawn pau ka pau theih hangin itna ka neih kei leh a pilak huai, zam le dautuah tawh kibang lel hi. Thuhilh siamna nei-in, thusim khempeuh thei-in, na khempeuh thei-in, mualte kinsak zawh nading upna ka neih hangin itna ka neih kei leh kimanna bangmah om lo hi. Ka neih khempeuh midangte tungah pia-in Pasian nasepna hangin kihaltumna ka thuak ahi zongin itna ka neih kei leh ka phattuamna bangmah om lo hi, ci. Paul in hih lai-ah a taktakin ci leng, kamtuam pau pen no sangin pau thei zaw ing ci. Ahi hang kamtuam pau nakpi takin pau in vantung mite pau nangawn ka thei zongin itna ka neih kei khiatna om lo ci mawk ahi. Amen. Na khempeuh a khiatna om lo. Tua ahih ciangin itna i cih pen amah itna sungah maisakna om. Itna pen a mittaw ahi ve. Itna bang hanga a mittaw hiam cih leh aman a hoih lo lam en ngei lo, a hoih lam en ahih ciangin mi khat pen a hoihna lam en leng i tawldam pek mah ahi ve. Tua hi-in tuni-in kum thak message ding dan khat in tua dan teng khat om in cin, 13na a tawpna. Tu laitakin a om thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, Tua thumte sung panin itna mah a thulian pen ahi hi, ci ahi manin ah, Pasian pen itna Pasian ahi manin ah, itna tawh kalsuanin, itna mah bulphuh in, Pasian hehpihna mah bulphuh in ah, laptohna thusimte kalsuanin, na haksatna khempeuh na teci pan na limci dingin ah Topa in hong bawlsak ta hen. Lungdam hang ei le, Pasian in thupha hong pia in ah, tua ciang so thei hang in ah, dam le kei ko zing ciangin ah va ciah nung in ah, pawlpi zong i bat zawh nang zong haksa mahmah ta, khosiat tawh bang tawh zong haksa ahih manin ah, kei a bel a tua a direct kha cih gem ka mah zong vangneihna le bu le za in tuat peuhmah kei le lengin nong gengen uh te zong sawltak cih dan khatin zong hilhcian uh cin, na bek un ah in ah, sum le pai mun khat peuh, mun nih peuh a pek khat pek nih na zong thiamthiam le i muhte, tua na kisap uh ciang phone set le uh cin, hih khawngah kei hong biang gamgam dingin thu nei kei ding, hong khut vik kei ding cih lamsang ka khua ka bel kei zong, kei tua lamah ka hun pia zo nawn keng, ka ministry zong sikhop, innkuan tawh zong a kithuah man lo liang a, i dung a i vai a a kidiang kei hi in ah, a hun zui in ah phone tawh ahi zong thu le la khat peuhpeuh kizat lo ni cih i omna ciat ah thu ngen in ah kiphawk in ah, sum tampipi khia in sum tampi mah i ngah beh lai nadingin zong i ngahna saziante zong ahi thei tan tungsuk leng zong, u tungin zong nungin hong hopih in ah, pawlpi panin ah teng 30 pen kum beisak kei ni ci-a ka khensat uh hi in ah,